Hello. Tuni nisim 27, alha lha 3, kum 2023 nikho. Nikho hin kaloinu Mercy toh Jolin vangkho a mou lhahna, John Mary mou lhahna dinga, mou lhahna dinga program a kache lhonin, tuhin Mongjang a kona kahung kipatdoh lhonin, Mongjang a kona Jolin lamto kajot lhon laitah ahi. Nan seh dik. Sakol. Oh my sakol. Sungsang. We have reached Sungsang village. Wow, hui hat chu. Chulai Sungsang, Sungsang mun. Sung lentah khat aumin, asan a san khat. Hiche hi Sungsang kho kiti kiminvona. Hiche sunga kona kila ahi ti hi tahsan thei thusei ho a kona mudoh ahin, hiche sung chu hile. Gave u te. Vu. San a san. Wait, let me point. Oh. Wow, sang mong mong e. Chunglanga hu map, world map kisem ahin. Ta he bei ta. Hei, gon ei hong hon tai lampi. Lampi a gon ei hom hon in thingphung noi. Hung kichol doh hon tai e. Nisa jong lhum ding kon cha. Nisa jong um in, go jong ajun. Hi. Jolin, welcome to Jolin. Jolin kalhung hon tai gate. Welcome gate. Welcome to Jolin village, established 1932. PO and PS Manja, Karbi Anglong, Assam. Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His people, the sheep of His pasture. Psalm 103. Khosung kalhung hon tai. Jolin khosung. Phai talou mo. Village phai tok. No wrappers. Kimpi. Vamos. Lentola. Barefoot football.